Dèyaq tálv́m mvshǿl vgō nø vlíng vpoqvm we dang wakà shø̀nlv́m íe. Yohan 3 tut 1 ciq kèní 16 ciq vdóng taq vl we mvshǿl íe. Vsvng tiq gǿ lvpat vlíng vpoqvm we dang kàngpè Yesuí Israel dvcì vdóngø shvngøtshú í we Nikodemu svng shvngøt yà ngà. Nikodemu yapè nø shvngøtshú Parise tiq pè íe. Angí nø Yesu Kristu jórnònggùn kèní Gvrayò pvlàcè paqzí kèní záyv̀ng zá vsvng rì dvshá dvré í rì dvbānāòe. Vrá vcá ngí dvrukéò rì lù ngò nø vrǿng lashv̀ng dvbānòe. Vrá vlǿmrà màvlá mì we gø̀nshaq màvl shìlv́m shìvm we vsvng rì kaq gø to dø gø̀nshaq cúnshì dø dvzu nò nø dàlv́m jejúrì dvtan yà ngà. Yarì kaq èyà ngò dvgvp kàngpè Yesuí nø gvzà chá vleò dø bv̀nlì wàò we dvta nò we kaq svng Nikodemu yapè gvzà kv́m yà ngì. Wemvdv̀mø Yesu Kristu nø angmaq Israel dvcì dvgø̀ ngí vlǿ mò pè Meshia í we svng Yesu ang bv̀nlì kèní chaqdvp dvta nò we angmaqí mvcíng mvrà lò we í yà ngì. Tiqyaq taq kàngpè Yesu vl yv́ng svng dvgá vsvng kagǿ gø mvsháò dø ang vdè wawa di nø kàngpè Yesu kaq nàí èwàò we shálv́m mvshv́l pvrá rì nø Gvray ang nvng vl we vsà ngí wa mø̀í kèní nø kagǿ gø wá mvngu nò wa nø shvgùn shvtà we kà shvri ngò we kà Nikodemu yapè shø̀n yà ngì. Wekvt kàngpè Yesuí ang kaq svng a lò we nø kagǿ gø angshv́r tiqkvt màgv́lshaq nø Gvray móngdàn yv́ng mvlúnshì a lòe. Nikodemuí yakà mvcí ngò wervt Yesu svng shø̀n we nø vsvng tiq gǿ nø svrǿngvm ke kadø wa vrá gv̀llv́m shvlae ma ang mèpvwá svng vrá tiqkvt gòng nø shøq nø da mvlúnshì ni wae. Yesuí vtà ngò nø ngàí kàdøng vløtnøng tì nvng shanshér pvlàcèí màgv́lshaq vsvng kagǿ nìgø Gvray móngdàn svng góng mvlúnshì. Shagú ngí gà lò we nø shagóng íe. Pvlàcèí gà lò we nø pvlàcè íe vl yà ngà. Yalòng nø Gvray tvrà dang taq svng tiq gǿ vlíng vpov̄m we tvrà kàngpè Yesuí chaqdvp dvtáò nø shø̀ nò we íe. Kàngpè Yesu Kristuí shagóng í we vsvng tiq gǿ nø muqlàng móngdàn yv́ng lúnlv́m góng gø lúnlv́m rvt basha góng yalòng taq vsvng tiq gǿ nø Gvray mòngkà tá bǿò yv́ng kèní kv́m ra nø ang nøt vlíng vpo ra kvt Gvrayò bø̀ng vdóng taqø tì nvng shanshér pvlàcè taq vní kvt wa kvt shøq ràe, tìløpløpshì ràe wa nø shvngøt nò kà íe. Yalòng nø Gvray mòngkà táò shá bǿò kvt wegǿ nøt mvcø̀n vlíng vpo ra nø dìng nø døng we døngman we Gvray vdóng taq shagóng nøt mvcø̀n nvng pvlàcè vní kvt wa kvt gà lò nø vsvng angshv́r vlíng vpov̄m we laqyà angshv́r svng wa we íe. Wervtnø kàngpè Yesuí Nikodemu svng Yohan 3 tut 6 ciq taq shagú ngí gà lò we nø shagóng íe, pvlàcèí gà lò we nø pvlàcè íe wa nø shvngøt nò we íe. Vsvng tiq gǿ góng mv̀rshv̀m nø angmèí gà lò ni kèní té lóng nìgø ang mv̀rshv̀m nø wegǿ wepè wemè ni í dv̀ng wa we íe. Rvwàng kà shvgøp taq góng líng nø màvl, nøt líng nø v̄le wa nø shø̀n yà ngà kà v̄le. Welòng dø tiqdvchá nøngmaq vlíng vpoe wa we nø nøt mvcø̀n dvdvm we wàò we taq tiqní nø tiqní màshvla lòng chut mvn gur mvn nø Gvray mòngkà taq shvdøng shvngv́ngshìlv́m lòng svng shø̀n we íe. 2 Korintu Korintu 5 tut 17 ciq, Roma 8 tut 1 ciq, 10 ciq, Galati 6 tut 15 ciq taqø yalòng mvshǿl shø̀ nòe. Yayv́ngø vsvng tiq gǿ lvpat vlíng vpòlv́m nø Galati 5 tut 22 kèní 23 ciq vdóng taq wa dø tiqdvchá dvbùshv̀ngkà ètáò bǿò dø cv̀n nø angshí zílv́m nø pvlàcè angshí í we shóngnøt, dvbùnøt, mòngzv̀lnøt, nøt yv̄ng we nøt, mvkok dvdí nøt, nøt shvla nøt, tétǿng we kv́mv́m vrv̄m we nøt, køn nøt, vdè góng øp dv́ngshì we yarì í vlíng vpo gǿ mv̀ng nø Gvray ang dvbù nø muqlàng móngdàn góng lúnlv́m íe wae. Wervtnø gǿ vrv̀m nø Gvray pvlàcè vdòng taq svng shv́r góng taq v̀llv́m dvzaqshàí wa nø nònggùn vzí we íe.